Amen. Urakasamari gashika yama su numuni gashika raba sakari gashika rasu. Ô Seigneur Tout-Puissant, ô Jésus de Nazareth, ô cher Saint-Esprit, ô Esprit de feu, Esprit de lumière, Esprit de sainteté. Baba Ṛebbi ɛziz, aql-aɣ neddukel tikkelt nniḍen a Sidi Ṛebbi. Nous sommes au rendez-vous a Baba Ṛebbi ɛzizen. Neddukel-d a Baba Ṛebbi akken ad nelmed sɣur-k a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad nelmed seg wawal-ik, awal-ik imqeddes, si tektabt-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen, timqeddes. Sidi Ṛebbi, neɛreḍ-ik-id a Baba Ṛebbi, iwakken ad tiliḍ gar-aneɣ s ṛṛuḥ-ik, ṛṛuḥ-ik lqudus, iwakken ad ɣ-tessedduḍ a Sidi Ṛebbi. C'est toi qui vas nous conduire a Baba Ṛebbi ɛzizen. C'est toi qui vas nous parler, parce que ta parole a Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč i d-iheddren seg-s. D awal-ik, d awal n tudert. Leqraya-k a Sidi Ṛebbi, d la source a Sidi Ṛebbi, d lɛinṣer a Baba Ṛebbi. Lɛinṣer n tudert a Baba Ṛebbi ɛzizen. Tettwelliheḍ-aɣ a Sidi Ṛebbi, tettwelliheḍ-aɣ-d a Sidi Ṛebbi abrid n tidet, abrid n tlelli, abrid n tafat. Ya Baba Ṛebbi ɛzizen, axaṭer tebɣiḍ a Sidi Ṛebbi yal ass ad nedum deg-sen a Baba Ṛebbi ɛzizen, iwakken ur nɣelli ara, iwakken tamuɣli-nneɣ dima ar ɣur-k, iwakken tiɣri-nneɣ, asiwel-nneɣ yal ass ar ɣur-k, s mmi-k ɛzizen, Sidna Ɛisa, Yasuɛ Lmasiḥ, win ad d-tefkiḍ a Baba Ṛebbi ɛzizen, d amsellek a Baba Ṛebbi ɛzizen i ddunit merra. Winna i d-yerzan ar ɣur-neɣ, axaṭer tceggɛeḍ-t-id, iwakken yerza-d s ulawen-nneɣ. D kečč i d-iḥewsen fell-aneɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen, iwakken ass-agi terriḍ-aɣ-d s arebbi-k a Baba Ṛebbi, iwakken ad nili si tarwa-k, iwakken ad nili si twacult-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ihi ass-agi a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad k-neḥmed, ad k-ncekker a Sidi Ṛebbi ɛziz, axaṭer d kečč i ixellṣen fell-aneɣ. Txellṣeḍ ssuma ɣlayen s mmi-k ɛzizen, tefkiḍ d asfel, tefkiḍ d izimer a Baba Ṛebbi ɛziz, uzzlen idammen di ṣṣalib, iwakken tefkiḍ-aɣ-d leslak. I k-nini a Sidi Ṛebbi, tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nefṛeḥ ass-agi a Sidi Ṛebbi, axaṭer d kečč i ɣ-d-yewwin lferḥ-agi s wulawen-nneɣ, ar tudert-nneɣ a Sidi Ṛebbi. Ass-agi a Baba Ṛebbi ɛzizen, a ɣ-d-tesɣarayeḍ iwakken leqraya-k, lewṣayat-ik a Sidi Ṛebbi, a ɣ-ččarent a Sidi Ṛebbi, iwakken ad nefreq i wiyaḍ a Sidi Ṛebbi. Wid i d-yesmeḥsisen a Sidi Ṛebbi i tedwilt-agi a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wiyaḍ i d-nettmagar, i wigad i ɣ-d-theggaḍ a Sidi Ṛebbi, iwakken ad sen-nbeccer lexbar n lxir, Inǧil, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, iwakken ad nekmel a Sidi Ṛebbi ccɣel i ɣ-d-teǧǧiḍ, i d-teǧǧiḍ inelmaden imezwura tettkemmil a Baba Ṛebbi ɛzizen. La mission a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Axaṭer lqesd-ik a Sidi Ṛebbi, ton plan a Baba Ṛebbi ɛzizen, iwakken ad ttwasellken akk imdanen. Tḥemmleḍ Ṛebbi ɛziz. Leḥmala-k d tameqqrant, leḥmala-k ur yara. Et ton amour est infini, Seigneur. Ton amour est immense, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ihi ncekkeṛ-ik, nḥemd-ik yal ass i tudert-nneɣ. Tuklaleḍ a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad k-necnu, ad nessiɛli isem-ik, a Baba Ṛebbi ɛziz. D mmi-k ɛzizen yellan ass-agi am lmeftin-is. Wi a Baba Ṛebbi ɛzizen, d lmuḥam-nneɣ, d amastan-nneɣ. Wi a Baba Ṛebbi ɛzizen, yettḥeyil a Sidi Ṛebbi, iwakken ad ɛeddint tẓilla-nneɣ ar ɣur-k a Baba Ṛebbi ɛzizen. Iwakken ad tesselkeḍ, ad tesseḥluḍ, iwakken ad txelṣeḍ a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Iwakken a Sidi Ṛebbi aql-aɣ d ijeqduren-ik a Sidi Ṛebbi, aql-aɣ d icmuxen-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Iwakken ad ɣ-teččareḍ, iwakken ad nmudd i wid yeffuden a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Xdem a Sidi Ṛebbi ɛzizen, gar-aneɣ, seg-neɣ, Baba Ṛebbi ɛzizen. Axaṭer tenniḍ, ruḥet di ddunit merra, beccret awal-iw, serset ifassen-nwen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun, d ṣṣeḥ a Baba Ṛebbi ɛzizen. Mazal ad nettɛic, a Sidi Ṛebbi, lmuɛǧizat-ik ar ass-a d wussan, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ad nettɛic, a Ṛebbi, les signes-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. D Ṛebbi yeddren, d Ṛebbi n tudert, d Ṛebbi ixeddmen. Ya Baba Ṛebbi ɛzizen, nḥemmel-ik, nfekkeṛ-ik. Amin. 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 Urrata sakaramanda shika sukuru. Uringa sayamana gashukariga sakaramachi kuru sukuru shika. Alléluia, alléluia, alléluia. Louange et gloire en ton nom. Louange à toi, Seigneur. Aql-iyi rziɣ ɣur-k, yer ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Rziɣ ɣur-k s ddnubat, tqubleḍ-iyi akken lliɣ. Iberdan-iw ččuren d tafat, mi yumneɣ s win d-tefkiḍ. Ay ẓriɣ ur tettdum tudert, ur qbileɣ Sidi Lmasiḥ. Ẓriɣ ur tettdum tudert, ur qbileɣ Sidi Lmasiḥ. Aql-iyi rziɣ ɣur-k, yer ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Sired-iyi wakken ad luleɣ, s idammen i k-yuzzlen fell-i. Ɣliɣ-n ɣur-k ttmeǧǧideɣ, a Baba Ṛebbi ɛfu-yi. Leḥmala-k lmetl-is ur t-ssineɣ, di ddunit neɣ di temẓi. Mlaleɣ-d yes-s mi k-ssneɣ, tudert-iw tbeddel-tt maḍi. Aql-iyi rziɣ ɣur-k, yer ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Tudert-inu i keččini. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, Sidna Ɛisa temmuteḍ fell-i. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ s wannuz. Di tmusni-k tesselmeḍ-iyi lemtul i d-teǧǧiḍ d leknuz. Ad dduɣ yes-sen di tikli, i tudert-iw ad swiɣ amur. Ay aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a Baba-inu. S leḥmala-k yeldin fell-ak, ara yeɛfun ddnubat-inu. Ay aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a Baba-inu. S leḥmala-k yeldin fell-ak, ara yeɛfun ddnubat-inu. Ay aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a Baba-inu. S leḥmala-k yeldin fell-ak, ara yeɛfun ddnubat-inu. Amin. Amin, amin. Amin. Bon, je pense, ur ssawḍen ara ad kecmen. Taqsiṭ n l'internet-agi. Akka. Bon, ad nexdem akka jmiɛ. Wajdik. Ana Karim, sɛiɣ micro, semḥ-iyi. Ulac aɣilif. Ass-agi d kemm aɣ-d-iɣren waqila. Yerbeḥ a Karim. Ad d-teɣreḍ, atan yewweḍ-d Saɛid. Voilà. Rebbi ibarek. Ma tebɣiḍ a Karim, ass-agi ma puisque ulac la majorité, ad d-nefk un petit message kan akka. Akken d ak-yehwa, akken tḥusseḍ. Pas de problème. Pas de problème. Ouais, je l'ai pensé déjà, mais bon, ouais, vraiment, vas-y. Un petit message akka sur Noël, sur la nativité. Ok, allez, donc, un message ɣur gma-tneɣ Meẓyan. Aya, lɛeslama si Saɛid akked Fatiḥa. Amin. Allez, amen. Voilà. Tu peux, tzemreḍ ad tdémarreḍ, a Meẓyan. D'accord. Donc, ɣef la nativité, donc, neẓra belli nekkni d imasiḥiyen, Mselxir akk fell-awen. Mselxir. Mselxir. Nekkni d imasiḥiyen neẓra talalit n Emmanuel, mačči le 25, mačči le 25, mais tella la fête-agi n Noël. Donc, neẓra akk amek d-tella, amek i tt-xedmen l'Église catholique akked Constantin. Donc, tella, c'est une fête païenne, qqaren-as la fête de la lumière. La fête de la lumière, aniga ifellaḥen, les paysans, di lweqt-nni, mais on est le 25 décembre, donc, ttiɣzifen wussan, seg wass-nni, ussan ttiɣzifen. Donc, ferḥen, axaṭer tezza-d tafat di la journée, ttesɛun aṭas n lweqt ad xedmen di lexlawi-nsen. Donc, tella lfecṭa-agi qqaren-as la fête de la lumière. Donc, Constantin, asmi yuɣal iconverti kulli, avec la première, l'église, isem-is, catholique. Dɣa rran-tt, c'est la fête de la nativité, c'est Noël. Donc, c'est akken Sidna Lmasiḥ, yenna-as nekkini, je suis la lumière du monde. La lumière du monde. Dɣa teqqim akkenni irkelli ar ass-a n wussan. Mais pour nous, s imasiḥiyen, c'est une victoire. Axaṭer aṭas i yettwarẓen, yeɛni, lɛibadat-nni, les idolâtries, le paganisme, irkelli, aṭas i yeɣlin. Uɣalen-d, yeɛni, ar tmasiḥit. Aṭas i d-yejmeɛ quand même wannect-agi. Donc, yeɛni, pour nous, taswiɛt, l'occasion, i wakken ad nbeccer Lmasiḥ, la mission i d-yewwi, l'évangile, lexbar n lxir. Amen. Donc, pourquoi, pourquoi Noël ? Axaṭer, parce que ce jour est tout important dans l'histoire du salut. Donc, yesɛan azal deg umezruy n leslak. Tudert talsant n Emmanuel, Lmasiḥ, Sidna Ɛisa, Yasuɛ, tebda akka di Linǧil n Matta, ixef amezwaru, taseddart 21. Yenna-ak ad tesɛu aqcic, ad s-tsemmiḍ Ɛisa neɣ Yasuɛ, axaṭer d netta ara iselken lumma-s si ddnubat, netta ara iselken lumma, yeɛni ddunit, lumma, l'humanité, si ddnubat-nnes. Ayɣer? Ddnubat, axaṭer tawaɣit tameqqrant, taxeṣṣart tameqqrant n talsa n ddunit, d aneɣlul, di ddnub, di tazwara. Tellement il est grave, yeɛni teṣɛeb aṭas, tewɛer. Ulac tifrat-is, ulac la possibilité n leslak. Aniga d-yusa leslak? Amek i d-yusa Emmanuel? Emmanuel, c'est l'incarnation n Yasuɛ, Sidi Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa, i d-yusan d amdan ɣer ddunit. Amen. Iwakken immut, ɣef ay immut, immut ɣef talsa-agi, pour nous, i nekkini, i kemmini, i keččini, akk wigad-agi i d-isellen, akk wigad i d-iṭṭafaren akka tura tadwilt-agi neɣ ad tt-iwalin. Donc, l'objectif, le plan, yusa-d Sidi Ṛebbi, Emmanuel, Dieu au milieu de nous, Ṛebbi gar-aneɣ, iwakken yewwi-d leslak-agi, immut fell-aneɣ. Ifka idammen-is iwakken ad nesɛu leɛfu, ad nesɛu ssmaḥ. D acu i ɣ-d-yettbegginen, yeɛni temɣer, l'immensité, yeɛni c'est grand. Ur yezmir ara bnadem ad tt-id-iwzen, ad tt-id-iweṣṣef, l'immensité, leḥmala n Yillu, leḥmala n Sidi Ṛebbi Ameɣlal, Ṛebbi n Abṛaham, Ṛebbi n Isḥaq d Yeɛqub. Amen. Yenna-yak, Noël, acu d-yettawi? Yettawi-d lferḥ ameqqran, la plus grande joie. Amdan ad yeṭṭef, qu'un être humain puisse connaître, ad t-yissin. Axaṭer aṭas ur nessin ara lferḥ, mais lferḥ ameqqran, anga tafeḍ bnadem, ad tafeḍ di Yasuɛ. Amen. Acu d-yenna Linǧil n Matya dima, ixef wis 2, taṣeddart 10 ar 11, imi d-nniɣ d lferḥ i d-yewwi. Ini-as, ferḥen aṭas, ferḥen aṭas mi walan itri-nni, kecmen ɣer uxxam-nni, walan llufan akked yemma-s Meryem, tɛeǧǧben s uqcic-nni, dɣa seǧǧden zdat-s, fsin timmusin-nsen, fkan-as tirezfin d ddheb, lebxur akked leɛṭer ɣlayen. Amen. Donc, wigad i iruḥen fehmen tamsalt, d amsellek i d-yusan, ruḥen ar Bitleḥem, aniga walan talalit umsellek, iwin-as tirezfin. Ayen akka i d-nenna dagi di tseddart-agi, ama d lebxur, ama d leɛṭer, ama d ddheb. Nekkni ass-agi, acu ad s-nawi? D acu lkadu, le don, ass-agi i nezmer ad s-nawi i llufan-agi n Betlehem? D acu ad s-nawi? D acu ad s-nmudd? Donc, ad s-nmudd kan l'adoration, leḥmadi, leḥmadi, acekkaṛ, neɣ ad s-nmudd ass-agi. Lferḥ-agi i ɣ-d-yefka, ad s-nerr leḥmadi. Amen. Wagi d lferḥ, notre joie, i netta. Axaṭer win yufan Lmasiḥ, icuba ar win akkenni iɛetben, yenneɛtab, ileḥḥu, ur yeẓri ara anda iteddu. Égaré, s trumit. Erré, akken akka ileḥḥu, ur s-d-iban ara ubrid n tidet. Donc, ass-nni mi yufa abrid-nni d-inǧer, mi d-yusa Lmasiḥ, am win yafen abrid s axxam, il rentre à la maison. Wala am yiwen ma yeɛreq, Iwɛer-as. Ama deg yina temdint tameqqrant, bac ad iruḥ s axxam, yetqelleq irkelli, ma asmi akken yaf lamira-nni n Blida dɣa yettawi-t s axxam, dɣa i d-yuɣal imir-nni lferḥ-nni. Akka. Nekk yiwet tikkelt di Paris, ɛerqeɣ, les années 80, 1980, c'était mon premier voyage, iruḥ ɣer Fransa, imir-nni ulac akka téléphone, smartphone, ikulli. Ad teffɣeḍ, ad taweḍ kan la carte-nni, la carte-nni iberdan. Dɣa ruḥeɣ, ẓriɣ-d deg umkan akkenni, mi sɛiɣ, mi xeddmen yiwen ugaṛaj. C'était ma première sortie. Mi d-uɣaleɣ, kecmeɣ ɣer yiwen n lmagazi akkenni, qqaren-as Caraṣ. Dɣa yeɛreq-iyi ubrid, mi d-ffɣeɣ syin bac ad d-uɣaleɣ s axxam, dɣa truwceɣ. Amek ad xedmeɣ? Dɣa sawleɣ-as i tilifun, kecmeɣ la cabine téléphonique, sawleɣ. Nniɣ-as wid aql-i ɛerqeɣ, ur yufi ara abrid s axxam. Ini-k anda telliḍ akka, ini-k ma semmi-d kan abrid, meqqar la plaque, nnan-as aql-ak, ini-k aql-ak waḥed 50 mètres seg uxxam. Ini-k ad txedmem akka, xdem akka, dɣa yerra-yi-d iman-nni lferḥ-nni. Voilà. Donc, ass-agi, aseggas-agi, ma yili amdan di ddunit, il est égaré, yeffeɣ, ur yeẓri anda iteddu, ihebber akkin akka, ma asmi akken ay abrid n Lmasiḥ, d abrid yettawin s axxam n Sidi Ṛebbi. Amen. Amen. Nnuba daɣen, acu d-yettawi? Yettawi-d la plus grande paix, talwit tameqqrant. Ssebba-ines, neɣ la raison-ines, terṣa ɣef la miséricorde n Sidi Ṛebbi. La paix, la miséricorde, c'est la grâce de Dieu, d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Amen. Akka i t-id-yenna di Luqa, ixef amezwaru, 78, 79. Axaṭer Ṛebbi-nneɣ d aḥnin, s ṛṛeḥma-ines ad d-icreq fell-aɣ tafat-is, am tin n yiṭij seg igenwan. Tafat-is ad d-tecreq ɣef wid yellan di ṭṭlam n lmut, ad aɣ-yawi deg ubrid n lehna, ad aɣ-yawi deg ubrid n lehna. Donc, ma neqqar Sidi Ṛebbi, yettmuddu-aneɣ-d la plus grande paix, la paix, talwit. Amen. Alléluia. Inak ddunit ass-agi, nettwali di lexbarat, di radyuwat, ikuli, inezmaren akka yakk iḥekmen akk timura, ttaɛraḍen ad d-xelqen, ad tt-id-xelqen, ad d-xelqen talwit. Xas akka lfetnat gar-as ikuli, mais nehni ttemlilin akka di les organismes, i wakken ad d-xelqen talwit-agi. Meɛna ad nettwali ṭṭlam, tili n lmut. Donc, tezga ayen ad nettwali akka, i lewqat-agi ineggura, lexbarat, lgirrat, les conflits, les troubles, ččaqlalat, amennuɣ, même di twaculin. Même zdaxel twaculin, tura, iqwa ččaqlala, iqwa amennuɣ, iqwa les conflits di twaculin. Deg wayen i ɣ-d-iḍewren, ama twali akka di lǧiran, neɣ di temnaḍt-nneɣ, di tuddar-nneɣ. Axaṭer ulac talwit, ulac lehna n Sidi Ṛebbi ɛzizen. Mi akken i t-id-yenna yiwen ubabat n tmezgida, d amaziɣ i t-id-yennan, isem-is Augustin Meqqran. Acu d-yenna? Yenna-k: "Notre cœur reste inquiet", ul-nneɣ dima yeqqim iḥzen, "jusqu'à ce qu'il trouve le repos", ḥama d asmi ara yaf asteɛfu d acu-t, "qui est Dieu en toi", asteɛfu d Ṛebbi deg-k, d Lmasiḥ ad d-ilal deg wul-ik. Ass-agi, Lmasiḥ mazal ad d-ittlal yal ass. Kra n win ad d-iqerben ɣur-s d ajdid, am la Samaritaine-nni, ass-nni i d-tlul, am Nikodem, ass-nni i d-ilul. Donc, Lmasiḥ ittlal-d ar ass-a d wussan, deg wulawen, i wakken ad d-awin, ad tettaɛfu-agi, ad tethedden. Bnadem ay yethedden dayen, yufa abrid. Abrid, abrid s igenwan. Amen. Amen. Seul Jésus peut diriger nos pas sur le chemin de la paix. Donc, ḥaca Lmasiḥ, Yasuɛ, i izemren ad ɣ-iwelleh iḥurifen-nneɣ ar talwit. Amen. Axaṭer d netta i d talwit, c'est lui la paix. Anga d-yenna di Éphésiens 2:14. Éphésiens 2:14. Ifasus, ixef wis 2, taseddart 14. Lmalaykat mi ɛeggḍent di lexla-nni n Betlehem, acu ɛeggḍent? Les anges, mi ɛeggḍent, di Luc 2:14, lḥemd i Sidi Ṛebbi deg imukan ɛlayen, lehna di ddunit ɣef yimdanen ɛzizen fell-as. Donc, lmalaykat ttɛeggiḍent lehna di ddunit. Tusa-d di Lmasiḥ, ass-nni mi d-ilul, di lexla, di lexlawi, mi llan imeksawen. Donc, dagi kan, axaṭer taktabt iqedsen ur tefki ara l'importance i la date-agi. Surtout, tefka l'importance, tazmer ad d-inin la date, mais l'importance i tessefhem tira iqedsen, amek i d-yusa Sidi Ṛebbi di lkisa n umdan ɣer ddunit. Amek i d-yusa Sidi Ṛebbi, tagi d l'importance, yewwi-d lehna di ddunit. Amumi yewwi-tt-id i yimdanen ɛzizen fell-as. Donc, imdanen akk ɛzizen ɣef Sidi Ṛebbi. Ilaq ara ten-nettu. Amen. Alléluia. Azul fell-awen. Azul. Donc, daɣen, Noël, d acu i d-yettawi? Yettawi-aɣ-d la plus grande espérance. Asirem ameqqran. Amɣar-nni n Simeon, mi yeṭṭef Yasuɛ gar iɣallen-is, acu i yexdem? Iḥmed Sidi Ṛebbi, yenna: "Car j'ai vu de mes propres yeux ton salut." Axaṭer as-iqqar aql-i walaɣ s wallen-iw, cehdeɣ s wallen-iw, témoin oculaire. Cehdeɣ s wallen-iw. Ton salut, leslak-ik, que tu as préparé, i theggaḍ, devant tous les peuples, i d-yenna. Zdat akk igduden. Mačči ugdud at Isṛayil kan. Mačči kan i tmennaḍt-nni dinna anda i d-ilul. C'est limité géographiquement. Yesɛa tilisa. Ak iqqar dagi, à tous les peuples. Aɣa, c'est la lumière qui te fera connaître, d tafat ad k-id-yesbanen i les nations, i tmura merra. Amen. Ddunit, les nations du monde, toutes les nations du monde. Et donnera de la gloire à Israël, ton peuple. Ad yefk tamannagt i ugdud n Isṛayil. Donc, Yasuɛ d netta i d tafat, i d-yettawin tafat, i d-yettawin asirem akk i les individus, akk i yimdanen. Netta yettraǧu, yenna-k ad sṭebṭbeɣ, je frappe à la porte. Ma teldiḍ-iyi tawwurt, ad kecmeɣ, ad ččeɣ yid-k, ad teččeḍ yid-i. Amen. Donc, Jésus, il est prêt à recevoir tout le monde. Amen. Donc, Yasuɛ, Jésus, d acu? Ama d-nini, d arraz ameqqran. C'est le plus grand cadeau qu'un être humain puisse recevoir. Amdan i yezmer ad yeṭṭef. D arraz, yeɛni ifazen, le prix-ines ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ ssuma-is i umdan i d-yefka Sidi Ṛebbi. Amen. Yettwakteb, loué soit Dieu pour son don incomparable. Ad yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi. I wacu? I tikci-ines, i warraz-agi, le don-agi incomparable. Ur tezmireḍ ara ad tmetleḍ ar lḥaǧa. Ad tmetleḍ, ad tefkeḍ ssuma. Amen. Wakken ad t-id 2 Corinthiens 9:15. Di Romains daɣen 6:23, acu d-yenna? Yenna-k axaṭer-int, car le salaire du péché, c'est la mort. Lexlaṣ n ddnub d lmut. Akka d-nniɣ tazwara, la plus grande catastrophe, tawaɣit tameqqrant tamezwarut i d-yusan ar ddunit, d aneɣluy n ddnub, Adam akked Ḥewwa. Donc, ma deg Sidi Ṛebbi yeqqar yerra-d, le salaire du péché, c'est la mort, mais, meɛna, tukci, le don gratuit, baṭel, de Dieu, qui t'offre gratuitement. Amen. C'est la vie éternelle. Le don de Dieu, c'est la vie éternelle. Tudert n lebda, tudert n lebda-agi, meɛna s wacu? En Jésus-Christ notre Seigneur, di Yasuɛ Lmasiḥ, Ssid-nneɣ, n Ssid, Ssid n Syadat. Ulac wayeḍ, ulac tikerkas, tikellax. Ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ tikerkas. Tira iqedsen-agi, yernu tukci baṭel. Ay amdan, donc, ldi imeẓẓaɣ-ik, ldi allen-ik, i wakken ad tfehmeḍ tamsalt n Yasuɛ, di Noël. Noël, c'est le jour des cadeaux. La twalim irkelli arrazen, les cadeaux, huna, ttawin akk les cadeaux, et puis ixxamen iqran irkelli. Mais notre Papa Céleste, Baba-tneɣ igenwan, s leḥmala-ines tameqqrant, s tayri-ines tameqqrant, nous offre aujourd'hui, yefka-aneɣ-d tagi, yefka-aneɣ-d, yewwi-aneɣ-d tarest-agi, yewwi-aneɣ-d arraz-agi. Chaque jour, Jésus qui nous apporte la vraie richesse. I ɣ-d-yewwin leɣna, leɣna tameqqrant, d acu-tt? Tudert, d awal, tudert n lebda, la vie éternelle. Alors, Noël, d acu-t? C'est Jésus qui veut devenir la plus grande fête de notre vie. Donc, Noël, d Yasuɛ i yuɣalen, i yebɣan ad yuɣal d lɛid i tudert-nneɣ. D lɛid i tudert-nneɣ. Amen. Ṛebbi ad ken-ibarek. Voilà, Karim, à vous de commenter, neɣ de questionner. Tanemmirt. Lɛeslama, si Majid. Azul fell-awen. Azul ɛlikum. Azul a Majid. Ɛeslama, si Fatiḥa akked Saɛid. Kecmen. Ouais, kecmen-d après. Très bien. Amek, l'internet-is ulac, neɣ ala? Neɣ kan akka tettum-aɣ? Ah? Tatut i ɣ-tettum, neɣ d l'internet i iweɛren? Yukan ad ak-iniɣ ṭubbas ara ad ttṛaǧuɣ sya da ad ruḥeɣ ar ssaɛa ad ttmuquleɣ aniɣer tewweḍ, tewwi-yi teqrurt ad yeɛbeɣ. Ah, ça va. Ma tleɛbeḍ akk, c'est bon. Ah, yeɛbeɣ s tpupyin. Lmuhim, aɛṭik ṣṣaḥa ɣef lmessage-agi, ay Ameẓyan. Bon, talalit n Lmasiḥ, am akken d-nenna, mačči le 25 décembre, donc, oui. La fête tella païenne, bon, c'est vrai, c'est une victoire. Nerra-ten-id, nezmer ad d-nini, nerra-ten-id cwiṭ ar lǧiha-nneɣ, mais, oui, ur ilaq ara ad nettu kan tidet, ad nettu belli d Lmasiḥ i d tafat, belli d win i d abrid. U talalit-ines déjà tewwi-d, yella uqbel talalit-is, yella mbeɛd talalit-is. Donc, ça a changé la donne. Uqbel talalit-is, on était condamné quelque part parce que personne ne peut vraiment accomplir la loi. Yiwen ur yezmir ad yetbeɛ ccariɛa, xaṭer s yimdanen ur nezmir ara, nxuṣ. Mais ccariɛa, am akken i d-nenna di Tira Iqedsen, c'est un propulseur, juste sima ad d-yaweḍ umsellek. D tazwart kan bac akken ad ɣ-d-tbeggen belli d imednuben i nella. Axaṭer mebla ccariɛa, mebla lqanun, ur neẓri ara ma nedneb neɣ ur nednib ara. Ok. Donc, ccariɛa, c'est juste bac akken ad d-ibeggen yiwen, aql-ik tḍelmeḍ, tura nekkini ṛṛeḥma-w meqqret, d baba-twen igenwan, win i ken-id-ixelqen, ḥemmleɣ-ken aṭas, xelqeɣ-ken-id akken ad idireɣ yid-wen. Akka, kra n win ara iqeblen mmi Yasuɛ Lmasiḥ ad ixelleṣ deg ubdil-is, ad t-id-awiɣ ar ɣur-i, Am akken i d aɣ-iweɛɛed Lmasiḥ, yenna-ak, ɛumet les demeures, ɛumen yixxamen ɣer lǧiha n Baba Ṛebbi, lukan ulac tili d awen-t-id-nniɣ. Ɛumen imukan. Tura mazal kan ad d-trebḥeḍ amkan-ik, wacu ad d-trebḥeḍ amkan-ik, mačči s tezmert-inek, ameɛna s Ṛṛuḥ Iqedsen i d-iṛuḥen ad aɣ-yesseqdes bac akken ad nili newjed i wass i ara nali. Amin. Wa tqebleḍ tukci i k-id-yefka Ṛebbi. Ccɣel n teqcict ma tili tettwaxḍeb, ad theggi iman-is i wass n zzwaǧ, donc ad tprépari akk iman-is di kullec. Donc, à un moment donné, ad d-yaweḍ lweqt anda ad teddu d tislit. Yiwwas ad d-yaweḍ lweqt anda nali. Amin. Ma zemreɣ ad iniɣ, ixxamen llan, ixxamen llan, mais la clé, toujours la clé, s wass ad tkecmeḍ s axxam d Lmasiḥ. Amin. Iban, iban, d tawwurt. Yenna-k anda yeɣleq tawwurt, yiwen ur yezmir ad yelli, anda yelli tawwurt, yiwen ur yezmir ad tt-iɣleq. Amin. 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 Voilà. Ma yella kra tebɣam ad t-id-ternum neɣ ad testeqsim, yelha. Neɣ ma ulac, c'est un bon message quand même. Ilaq toujours ad nesmektay. D'ailleurs, chaque culte nesmektay-d lmut-ines, d ḥeggu-ines. C'est à peu près la même chose aussi, mi ara d-nesmekti diɣ talalit-ines, parce que kul ad d-ilul ara, ur yettmettat ara, ur d-iḥeggu ara. Exact. Amin. D talalit uniquement le corps-nni, baqi yella netta, yella si tazwara, ur yesɛi ara taggara. Winna tura, fiḥel ma nessexleɛ wiyaḍ, ad d-asen, ad uɣalen ad fehmen. Amin. Isem-is, déjà Sidi Ṛebbi yukan iɛemmed vraiment imdanen ad ẓren la date de naissance-ines, iẓra umbeɛd ad uɣalen d ɛebden lejhur-nni, mačči, déjà, akkagi, ur ẓrin ara la date, atan rran-t ccɣel, c'est une journée, la fête, les gâteaux, les cadeaux, les tout, et cetera. Mais le vrai cadeau-nni, le vrai, isem-is, le salut-nni i d-iwwi d le cadeau n ṣṣeḥ, l'ignore, ur d-ceyɛen ara, akinin, Llan widak i d-iqeṭṭun ad xedmen la fête et tout, joyeux Noël, aɛyaḍ, taḍsa, les cadeaux, d winna, tasniḍ d acu-t Noël, akinin, je sais pas. Ur yeẓri ara. Ur yeẓri ara même pas belli que c'est la naissance, la nativité. Oui. Ttraǧun Papa Noël, ad d-yas le traîneau, alors que le Papa Céleste, ad d-yas la cheminée. Oui. Voilà. Ttemcabin ar wigad-nni i ixedmen le temple i le commerce, imir-nni xedmen le temple-nni i yellan d aẓru, xedmen-t i le commerce. Tura d win i yellan le temple-nni spirituel i d-yusan, d winna han daɣen kif kif xedmen yis le commerce. Voilà. Exact. C'est ça. Bon, l'essentiel, c'est que ad yili Rebbi allen n wigad iɣeflen, wa ad iḥareb fell-aɣ, ad iḥareb fell-aɣ bac amin, ur netteffeɣ ara i ubrid. Akka, parce que, amin. Amin. Taswiɛt tewɛer, ma mačči d netta iḥarben fell-aɣ, yewɛer. D'ailleurs, yenna-ak ad d-yaweḍ lweqt, surtout le temps de tribulation, yenna-ak lukan ur sen-iǧib ara i wussan-nni, tilaq même les élus, même agad yettwaxtaren, zemren ad ruḥen deg-s. Oui. Amdan, il est faible. Voilà, amdan, il est faible. D'ailleurs, nwayat deg winna isem-is, nwayat di Jean-Baptiste, izwar-d, iɛac deg uneẓruf, acḥal d, netta icehhed-d ɣef yiman-is, nekkini d ṣṣut-nni yettsuɣun deg uneẓruf, heggit abrid n Sidi Ṛebbi, akkagi, mi t-iwala, ini-as atan izimer n Sidi Ṛebbi, ad yekksen ddnub n yemdanen. Asmi akkenni i yettujerreb, as-iqqar ma d keččini neɣ ad nerǧu wayeḍ-nni. Ma yella dɣa d kečč neɣ ad nerǧu wayeḍ, ouais. Amdan, d winna, d l'exemple, le point i d-tenniḍ. Ma yella yukan vraiment Sidi Ṛebbi ur iḥerz ara les croyants-ines, wigad vraiment ruḥen s wul, asmi ad d-as les tribulations, kullec ad ddun akk. Ok. Allez, Fatiḥa, d acu tebɣiḍ ad ɣ-t-id-teḥkuḍ? Mačči d Fatiḥa, d Saɛid. Ɛeslama-inek a Saɛid. Azul fell-awen, Rebbi ad ken-ibarek. Azul a Saɛid. Azul fell-awen, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Nukan ɣef umeslay-agi kan n Yuḥenna. Ɣef usteqsi-agi i d-yesteqsa, ma d keččini i d imceggeɛ neɣ ad d-yas wayeḍ? Ouais. D annect-agi kan ur fhimeɣ ara. Alors, ur tefhimeḍ ara. Yeshel ad tfehmeḍ. Xaṭer, parce que xaṭer d netta i d-yennan belli katan imsellek n ddunit, après akken-a d netta, yuɣal deg mi i yettwaḥres s ujerreb, yuɣal yeddumundi-d est-ce que d keččini neɣ d wayeḍ ara nerǧu. Ikcem-it ccek. Ikcem-it ccek. Ikcem-it ccek, voilà. Voilà, ikcem-it ccek. Agi i t-ikecmen, imdanen, nekni, yellan d imdanen, tura yeqqaren la Bible, ur t-nefhim ara d acu-t. Tura, am nekkini tura, amek t-fehmeɣ, bon, d ṣṣeḥ, ikcem-it ccek, parce que rran-t ar lḥebs, or que netta, ad d-nini, am akken i yella, icehhed-d s yis, urklitu, umbeɛd netta yella di lḥebs, mais isell s les disciples-ines, belli Lmasiḥ atan ay ixeddem aya, Lmasiḥ ixeddem aya, Lmasiḥ ay ixeddem, ay ixeddem les miracles ay ixeddem, mais netta, ccɣel am akken ur t-id-ɛni ara, ur d-iruḥ ara ɣur-s, yeǧǧa-t di lḥebs, ur t-id-isellek ara. Ccɣel am akken, en quelque sorte, ccɣel iɣaḍ-it lḥal, yuɣal s-iqqar ma d keččini, neɣ mazal ad nerǧu wayeḍ-nni, axaṭer normalement cehdeɣ-d yis-k, tura ur yi-teǧǧaǧaḍ ara di liḥala-agi deg way lliɣ. Exact. Netta amdan, imettel-d amdan, il est faible. Peu importe la tâche i tesɛiḍ, neɣ tazmert tesɛiḍ, neɣ ad s-tiniḍ belli, am Buṭrus. Buṭrus yenna-as, d lmuḥal a Sidi, ad k-iḍru wayagi, mais à la minute-nni, ad t-ittwali zdat-s. Ad t-ttqehhiren, ad t-kkaten, jerḥen-t akk, ad s-qqaren atan wagi yella akked-s, ad s-qqaren yeɛmer ssineɣ. Kif kif, kif ɛeddan-d akk seg ujerreb, ɣlin akk. As-yeqqar ɣlin akk. Semmeḥ-iyi, mačči kif kif, mačči kif kif ayen yellan di Buṭrus akked wayen yellan di Yuḥenna. Yuḥenna, nnan d ṛṛuḥ n Ili. D ṛṛuḥ n Ili, d netta i ɣ-d-isseknen belli, d netta i d-isseknen Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ yessen-it uqbel ad d-ilal di tɛebbuḍt n yemma-s. Asmi i tella, asmi Meryem, asmi i temlal d yemma-s, Alicabat. Alicabat di tɛebbuḍt n yemma-s i iḥerrek. Ifrawes. I yefrawes di tɛebbuḍt n yemma-s, iɛqel-it. Asmi i yettbatizi deg winna, Urdun. Deg wasif, winna, deg wasif, d netta i sen-yennan d wagi i d imsellek n ddunit. Après, degmi i yekcem deg ujerreb, degmi i yella di lḥebs, yenna-yas, est-ce que d keččini, neɣ ad nerǧu wayeḍ nniḍen? Mais yerra-yas-d lǧawab. Yenna-yas, yerra-yas-d lǧawab, yerra-yas-d lǧawab, yenna-yas, yerra-yas-d lǧawab, yenna-yas, iderɣalen ttwalin, leɛyuba leḥḥun, iberṣiyen ḥlan, yerra-yas-d s lǧawab-agi. Mi d netta i d-yeproposin, d netta i d-yennan i yimdanen d wahinna i d tafat n ddunit. Amek à la fin, ccɣel i ddunit, ma d keččini. Demande, est-ce que d keččini neɣ ad nerǧu wayeḍ? Ma yuɣal Yeḥya aṭas yethedden mi s-d-wwin inelmaden-is lexbar-nni. Amek? Yeḥya Aɣeṭṭas, mi d-rran tiririt inelmaden i iceggeɛ akkenni. Rran-as tiririt-agi, wwin-as-d ǧawab. Mais yuɣal, rran-as wul-is. Rran-as-d, nnan-as iberṣiyen ḥlan. Iderɣan ttwalin, voilà. Imeɛyuba leḥḥun. D wagi kan i s-d-yerra d lǧawab. Yefka-as-d la preuve, yefka-as-d la preuve. Aql-i yettwakteb. Yefka-as-d la preuve s tira. Voilà. C'est pour ça, Yeḥya Aɣeṭṭas yuɣal yethedden. Yekkes-as ccek-nni. Ur d-ikemmel ara wawal fell-as. Yeɣli, yettu Lmasiḥ neɣ acu. Dinna yethedden. Xas akken di lḥebs, yusa-d lweqt-nni, kksen-as aqerru, ur yugad ara. Ana yerna-d awal nniḍen, ini-as lmegtin ḥeggun, ḥeggan-d lmegtin. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Oui, oui, isem-is, le message yewweḍ-d. Ṣafi, ṣafi, ccɣel as-iqqar d nekk, ulayɣer ma terǧiḍ wayeḍ-nni, d nekk. Atan la parole de Dieu. Voilà. Amen, amen. Amen. D'ailleurs, même Lmasiḥ yenna-yasen akk i yinelmaden-is, akk akken, yenna-yas amecṭuḥ deg-wen iɣleb di tgelda n Sidi Ṛebbi ar zdat, asma-nni yakk, yenna-k amecṭuḥ deg-wen yugar Yeḥya Aɣeṭṭas. Bien sûr, lakin awal n Sidi Ṛebbi, awal n Sidi Ṛebbi, akken, yenna-yak, d win meẓẓiyen i imeqqren. Akken tessemẓiḍ iman-ik ara timɣureḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Winna d annuz, d annuz, yenna-yak ma ɛerḍen-k ɣer tmeɣra, qqim d aneggaru, ur ẓeddem ara ar zdat. Nekk ad k-yerren d amezwaru, bon, mačči d tameɣra exact i d-ilha, c'est d lemtel. Yenna-k amecṭuḥ deg-wen, amecṭuḥ, ameqqran deg-wen, d win akka ay ixedmen le geste-nni i yexdem, yessared iḍarren i yinelmaden-is, d win akk i d annuz akk aneggaru, ma tessirdeḍ iḍarren i yiwen. Amen. D win akk i yettemẓi akk, yettemẓi akk belli deg umdan. Ad tanzeḍ akkagi, yiwen ad ibedd s ibeddi, keččini ad teqqimeḍ ɣef iḍar, s iḍarren-is, ad s-ten-tessirdeḍ. Winna, d winna i d annuz, oui, d winna d win i d annuz. D winna i d annuz, mi tzemreḍ ad txedmeḍ d annuz, mi keččini ur tunzeḍ ara. Wagi i d problème. D winna i d annuz, d annuz. Mais ad tt-txedmeḍ i umdan, mais i Sidi Ṛebbi ur s-tt-txeddmeḍ ara, ur tezmireḍ ad s-tkellxeḍ. Ad tkellxeḍ i umdan, mais Ṛebbi ur t-tettkellixeḍ ara. Ma Sidi Ṛebbi ur tezmireḍ ara ad tkellxeḍ, Sidi Ṛebbi ur tezmireḍ ara ad tkellxeḍ. Aṭas ara nettwali, aṭas ara nettwali, xeddmen, nettwali xeddmen les miracles, ça dépend amek c'est programmé, neɣ je sais pas d acu. Tzemreḍ ad s-tiniḍ wagi, vraiment, d aqeddac, vraiment, idehhen-it Sidi Ṛebbi, sɣur Sidi Ṛebbi, d tidet. Mais winna, nezmer ad si ṣṣenf-nni umi i iruḥen ar ɣur-sen, nnan-as a Sidi Ṛebbi, s yisem-ik nexdem aya, s yisem-ik nessufeɣ leǧnun, ini-as beɛdet fell-i, ur ken-ssineɣ ara. Ini-as beɛdet fell-i, ur ken-ssineɣ ara, voilà, d winna. Beɛdet fell-i, ur ken-ssineɣ ara, netta yessen talqayt n wulawen-nsen. Netta yessen. Isem-is, Aminat, isem-is, amek i s-qqaren akken tura, isem-is win akken d-iruḥen akken ɣur-s deg yiḍ, Nikodem. Nikodem. Nikodem, voilà, Nikodem. Nikodem. Iruḥ-d ɣur-s, lehdur-is yesṭaref zdat-s, as-iqqar, jamais illa wi izemren ad ixdem annect-agi ara txedmeḍ, ma mačči sɣur Sidi Ṛebbi. Or que netta d ccix ameqqran di lǧameɛ iqedsen. Meɛna netta yeẓra le point-ines. Yeẓra, yenna-as, d tidet ad ak-iniɣ, ma ur d-tɛawdeḍ ara talalit, c'est pas la peine akk ad tḥebseḍ akk, axaṭer le fond-inek mazal-it yerka. Truḥeḍ-d ɣur-i deg yiḍ, tettmuquleḍ ssumɛa-inek, tmuquleḍ, ur tmuquleḍ ara uɣur d-tusiḍ. Yenna-yas ma d-ɛawdeɣ. Yeẓra le fond-ines, yeẓra le fond-ines. Wala xas icekkeṛ-it-id, xas icekkeṛ-it-id, mais par contre, yiwen seg iqeddacen-nni, seg inelmaden n Yeḥya aṭas, ma akken i s-yenna, yenna-yas, acu ad d-ikken si temdint, isem-is, Bit Lḥem-nni, neɣ amek akka, normalement, yenna-yas, acu ad d-ikken si temdint, yenna-yas, Nazaret. Tamdint n Nazaret, yenna-yas, acu ad d-ikken seg-s? Ccɣel, am akken d tamecṭuḥt, tettwaḥqar, kulli tout, mais am akken-nni i yewweḍ ɣer ɣur-s, si mebɛid i t-id-iwala, yenna-yas, atan wemdan ur yesɛi ara akk tikerkas deg wul-is, ur yesɛi ara, ccɣel am akken-nni zeddig, amdan-agi atan zeddig. Mais s uqemmuc-is i prononcer-d imir-nni, yenna-yas, acu ad d-ikken, ccɣel am akken-nni, c'est faux. Ouais. Oui. Mais par contre, mi t-iwala Lmasiḥ, yenna-yas, wagi ul-is zeddig. Nikodem iruḥ-d icekkeṛ-it, isem-is, neɣ isem-is akken tura, ṭṭaraqen ismawen-agi. Nikodem yeddu. Acu tella? Atan, ddem-itt. Nikodem. Nikodem yenna-yas, amek ara nekcem ɣer tgelda? Yenna-yas, ur d-ɛawdeḍ ara talalit, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Imi netta, ilha-d talalit n umdan n daxel. Ad tesɛuḍ la relation gar-ak akked Sidi Ṛebbi. Zik ttɛebbiden Sidi Ṛebbi, ttɛebbiden Sidi Ṛebbi s inaten, isem-is, am akken i d-qqaren Waɛraben, s ṭṭuqus. Ad xedmen aya, ilaq ad xedmen aya, ma yarun, ad arun la parole, ma yawḍen s isem n Sidi Ṛebbi, ilaq ad bedyen rrica, ad bedyen l'encre. Yasuɛ Lmasiḥ i s-d-yennan akkagi. Mi netta d acu i yesɛa deg uqerruy-is, Nikodem, mi s-yeddumundi annect-agi, d acu i yesɛa deg ixemmimen-is? Asmi s-d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, alamma tɛawdeḍ-d talalit, tusa-yas-d lḥaǧa muɣriba, tusa-yas-d lḥaǧa impossible. Yenna-yas, amek nekk yellan d amɣar, ad kecmeɣ ɣer tɛebbuḍt n yemma, ad d-ɛawdeɣ talalit? Xaṭer netta mi semḥ-iyi, mi s-yeddumundi i Yasuɛ Lmasiḥ, mi s-yeddumundi annect-agi i Yasuɛ Lmasiḥ, ur yenwa ara la réponse-nni. Mi asmi s-d-irripundi Yasuɛ Lmasiḥ annect-agi, yenna-yas, amek nekk yellan d amɣar, ad uɣaleɣ ɣer tɛebbuḍt n yemma, ad d-ɛawdeɣ talalit? Yenna-yas, talalit tamezwarut, talalit n lǧetta, ad d-ɛawdeḍ talalit di ṛṛuḥ. Parce que isseɣray ccariɛa, isseɣray akk la parole de Dieu, ur ifhim ara, ṣafi, ur ifhim ara d acu lmeqsud i s-d-yenna ad d-ɛawdeḍ talalit, ixemmem kan talalit-nni n lǧetta, talalit n lǧetta, or que mačči d tin i s-d-ilhan, d tin ilhan d ṛṛuḥ. Ur yessin ara talalit n ṛṛuḥ, armi d asmi s-tt-id-ihḍer. Armi d asmi s-yenna, yenna-yas ilaq ad d-tlaleḍ, yenna-yas ilaq ad d-tlaleḍ di ṛṛuḥ. Yenna-yas ma ur d-tluleḍ ara di ṛṛuḥ, yenna-yas tinna d talalit di lǧetta, ad d-tlaleḍ di ṛṛuḥ. D annect-agi i s-d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yas. Ma ulac uɣilif, ma ulac uɣilif a Saɛid, a Maǧid, bac kan nehder ɣef tlalit. Xaṭer nebder-d ass-agi anzi n wass-agi, le message n wass-agi, ɣef tlalit, la nativité n Lmasiḥ. Donc, ad wen-d-fkeɣ kra n tseddarin, kra n tseddarin, melmi d-ilul Sidna Ɛisa? Melmi d-ilul Lmasiḥ? Aman. Ad nruḥ ar Lemtul, ar Lemtul, les Proverbes, ad d-ɣreɣ tiseddarin-agi, ilaq ad tent-nefhem mliḥ. 8, le Proverbe 8, ad commencer si 22. Yenna-k, l'Éternel m'a acquise au commencement de ses voies. Voilà, il m'a acquis au commencement, i tazwara, de ses voies, yeɛni de ses voies, mi commença Sidi Ṛebbi ixeddem les œuvres, ccɣel-is, les œuvres. Avant ses œuvres les plus anciennes. Timezwura akk. 23, j'ai été établi depuis l'éternité. J'étais là, j'ai été établi l'éternité. Dès le commencement, avant l'origine de la terre. Uqbel l'origine ad ddunit. Je fus, je fus enfanté. Lula. Quand il n'y avait point d'abîme, ulac akk, ulac akk, point de source chargée d'eau, ulac leɛwanṣer, ulac aman. Avant que les montagnes soient affermies, idurar. Avant que les collines existent, je fus enfanté. Et qbel ad d-ilint tɣaltin, ad d-ilint tikli, ad d-iqqar nekkini, lula, j'étais enfanté. Ni le premier atome de la poussière. Yeqqar même pas axeclaw uɣebbar, ur ɛad d-yelli di ddunit, mi d-lula. Lorsqu'il disposa les cieux, j'étais là. Ini-as mi d-yeffeɣ igenwan, mi llan igenwan, lliɣ, lula. Voilà. Lorsqu'il traça un cercle à la surface de l'abîme. C'est-à-dire, ulac les planètes, ulac, c'est un abîme. C'est le cosmos, c'est l'infini. Donc, Dieu, il a tracé la terre. Il a fait un cercle, il traça un cercle à la surface de l'abîme. Lorsqu'il fixa les nuages en haut et que les sources de l'abîme jaillirent avec force. Mi d-commencé isigna, et akked les sources, et que les sources de l'abîme jaillirent. Fekḍen leɛwanṣer avec force, s lǧehd. Lorsqu'il donna une limite à la mer, mi yexdem talast i lebḥer. J'étais là, j'étais enfanté. Pour que les eaux n'en franchissent pas le bord. Wakken aman ur tteffɣen ara. Lorsqu'il posa les fondements de la terre, mi yessers akk les fondements, yeɛni lsasat akk n lqaɛa. Lliɣ, j'étais à l'œuvre auprès de lui et je faisais tous les jours ses délices. J'étais à l'œuvre. C'est-à-dire, netta, yella yid-s. C'est-à-dire, j'étais à l'œuvre auprès de lui, akid. Et je faisais tous les jours ses délices. Lliɣ d lferḥ-is yal ass. Voilà. Jouant sans cesse en sa présence. Leɛbeɣ d tama-is, lemxalṭa-ines, en sa présence. Voilà. Jouant, ikemmel deg 31, ḥebseɣ dagi, jouant sur le globe de la terre, de sa terre. Leɛbeɣ sufella le globe, yeɛni, bac ad d-ibeggen dagi, ddunit mačči d taḥbult. Tella takurt, le globe de sa terre. Et trouvant mon bonheur, ufiɣ lferḥ-inu parmi les fils de l'homme. Tama arraw n umdan, nekkni, mi d-yusa Lmasiḥ. Ata melmi d-ilul Lmasiḥ. Safi Lmasiḥ yella si zik, si tazwara, yella yid-neɣ, kul ass ad d-yettsal. Amen. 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 Amin. Ad d-rnuɣ kan sin imeslayen neɣ tlata, neǧǧa-ken. D'accord. Bien, Karim, bien. Ilaq imi ara nettmesteqsay neɣ imi ara nettnadi akken ad nefhem tamsalt, ilaq ad d-nsers la situation n yimiren d acu-tt. Oui. Kumasim-d ɣef Yuḥenna, ɣef Yeḥya Aɣeṭṭas, iceggeɛ-as, yenna-yas: "Ma d kečč ara d-yasen, neɣ ilaq-aɣ ad nerǧu wayeḍ?" Et pourtant, netta icahhed-d belli d netta. Tamezwarut icahhed-d, acimi d-icahhed? Parce que win i t-id-iceggɛen, yenna-yas: "Win i fa twaliḍ yers-d Ṛṛuḥ Iqedsen fell-as ṣṣifa n tetbirt, d winna." Mais ilaq ad nẓer diɣen Yeḥya Aɣeṭṭas d yiwen ijebden iman-is, Même ad tmuqleḍ tamɛict-is amek, lqecc d ayen, talaba n welɣem i yersa. Akka, lmakla-s, itett ibẓaẓ yakk d tamemt sauvage. Ijbed akk iman-is ɣef ddunit bac akkenni ur ttili, ad d-tiniḍ, amek ad d-tiniḍ, pour ne pas pécher, pour ne pas fréquenter, yesseqdes iman-is, yerra iman-is de côté, juste pour Dieu. I ur d-yettames ara si ddunit. Bac ur d-yettames ara si ddunit. Tura icehhed-d ɣef wagi, mi netta yessen la parole de Dieu. Yeẓra belli quand même cciṭan yezmer ad d-ibeddel. Ɣef ṣṣifa n winat isem-is, n lmelk neɣ, c'est un ange de lumière, ok? Donc, netta, il connaît la situation. Tura, le problème-ines. Amezwaru yekcem ɣer lḥebs. Imagine-toi, tura yiwen d amasiḥi, à un moment, yiwen ubrid teḍra avec un homme de Dieu, d-qqareɣ ara isem-is, c'est un homme de Dieu qui fait des miracles. Mais à un moment donné, il est tombé malade. Yessawel-d i Pasteur Ɛmer, yehder-as-d, yenna-as: Pasteur Ɛmer, il y a un problème. C'est quoi? Yenna-as: ttẓallaɣ ɣef medden ḥellun. Llan iderɣalen iwalan, llan, tu vois, il a fait beaucoup de miracles. Mais netta, il est tombé malade, yettẓalla yugi ad yeḥlu. Oui. Yenna-as, je comprends pas. C'est pas normal. Mais c'est pour ça, yeḥwaǧ yal yiwen deg-neɣ, yeḥwaǧ wayeḍ-nni. Parce qu'à un moment donné, yezmer ad k-yekcem ccek. C'est pas une science exacte. Oui. D'accord? Yezmer ad k-yekcem ccek. Tzemreḍ ad tesleḍ i ṣṣut clair deg wul-ik, normal, c'est la voix de Dieu, kullec, mais à un moment donné, ad k-yekcem ccek. Pourquoi? Ad s-tiniḍ tanefsit-iw kan i yi-d-ihedṛen, ad s-tiniḍ cciṭan i yi-ikellxen. À un moment donné, tzemreḍ ad k-yekcem ccek. Et Yeḥya Aɣeṭṭas, yesɛa lḥeqq ma yekcem-it ccek. Pourquoi? Parce que di lweqt-nni, tamezwarut, Iyahudiyen, les Juifs, ur keččmen ara chez les païens. Netta yeqqim di Samari ar Jlili, ar winna, ikeččem ar chez tout le monde. Akka? Oui. Di lweqt-nni, les Juifs, alamma ssarden ifassen-nsen, par exemple, ara ččen lqut, et tout, sɛan des traditions, sɛan tinatin. C'est un Juif i d-ilul Yasuɛ Lmasiḥ. Netta, normal, yenna-yasen i yinelmaden-is, ččet, teddun ad tetten, ayen isem-is, irden kan akka iqellɛen-ten-id, tetten, normal, ur cliɛen ara deg winat. Et encore le jour du sabbat. Di lweqt-nni, les Juifs, yenna-yasen-d le sabbat, vous allez le sanctifier, i lɛibada n Sidi Ṛebbi. Netta ara ixeddem les miracles zdig-s, ara iqeddec. Deg wass n ssebt i ixeddem akter. Donc, oui, à un moment, winna isem-is Yeḥya Aɣeṭṭas, deg wakken bac akken ad yesseqdes iman-is, nniɣ-ak-d, ur itett ara même pas lmakla-nni, mačči ɛad ad yeswa ccrab, neɣ, tu vois. Yeḥya, isem-is Lmasiḥ, il a multiplié, winna isem-is, setta lijar n ccrab i sen-ixdem. Ad sɛeddin tameɣra akken ilaq. Akka? Oui. Donc, il est allé contre tous les tabous. Yeḥya Aɣeṭṭas, iceggeɛ-as, itbir, walaɣ-t. Tura, ilaq ad yi-d-yini netta beddat. Est-ce que vraiment d keččini, neɣ ilaq ad nerǧu wayeḍ? Aql-i di lḥebs, ur d-tceggɛeḍ ara même pas albaɛḍ ad ẓren anda wwḍeɣ. Tu vois? Mais Lmasiḥ yerra-yas, xaṭer Yeḥya Aɣeṭṭas, ma tura lḥaqiqa, xaṭer Ṛebbi, d acu i l'intérêt n Ṛebbi? L'intérêt n Ṛebbi, c'est que ad tessiwḍeḍ ar leslak n terwiḥt-ik. Umbeɛd teḥliḍ, ur teḥliḍ ara, temmuteḍ, ur temmuteḍ ara, ma siwa ad tselkeḍ, ur yecliɛ ara deg-k. D win i d ṣṣeḥ. Ok? Ini-as, iwacu amdan yerbeḥ akk ddunit-agi, yesɛa akk ddunit-agi, imelyaren, les avions, ma yella tarwiḥt-is truḥ. Ɣas yerbeḥ, yewwi akk, yesɛa kullec, d acu, le maximum, ma yeḥrec ad yessiweḍ 120 ans. Kullec ad t-id-yeǧǧ ɣer deffir. Il est cuit, mu yeslik ara. Donc, Yeḥya Aɣeṭṭas, c'est quelqu'un qui a servi Dieu, c'est quelqu'un qui est sauvé, c'est quelqu'un, il n'y a pas de souci pour lui. Donc, netta iruḥ ar yagad ad d-yawi, ar yagad ad ibeccer lexbar n lxir. Après, d acu i s-yenna? Alors, waqila c'est Luc 7, waqila. Luc 7, 22, waqila. Rǧu ad waliɣ. Luc 7, 22. Neɣ 8, 22. 7, waqila. 7, 22. 7, 22. Et il leur répondit, allez rapporter à Jean ce que vous avez vu et entendu. Hein, ok. Ouais, winna, ouais. Allez rapporter à Jean ce que vous avez vu et entendu. Les aveugles recouvrent la vue, les boiteux marchent, les lépreux sont purifiés, les sourds entendent, les morts ressuscitent. La bonne nouvelle est annoncée aux pauvres. Amen. Amen. 23, d acu i s-yenna? Heureux celui pour qui je ne serai pas une occasion de chute. Ammaz n win umi ur ttiliɣ ara d ssebba n tuccḍa. Wa. Alors, acimi i s-d-issiti akk wigi? Xaṭer wigi i d-yenna akkagi merra, ma ulac Ṛebbi yid-s, am akka i s-yenna Nikodam, ur yezmir ara ad ten-yexdem. Yeḥya-d même lmeytin. Tura, a s-yeqqar, kemmel kan akken di liman-inek, teqqimeḍ tranquille. Ammaz n win umi ur ttiliɣ ara d ssebba n tuccḍa. Ur smuqul ara amek. Xaṭer, c'est vrai, yečča avec les publicains, iruḥ avec, inat isem-is, wid yeffɣen akk ubrid, yesseḥla-ten, aṭas n lecɣal i yexdem. Akka. Et les Juifs, di lweqt-nni, lqanun-nsen, déjà, win yesɛan lberṣ, ur ilaq ara ad iqerreb ar tejmaɛt, ilaq ad yeffeɣ akk i taddart, arma yeḥla di lberṣ-is neɣ yemmut. Netta yettruḥu, yettmatta-ten, yesseḥluy-iten. Alors que aberṣiw yettusemma yenǧes. Akka, donc, dinna, gar Yeḥya Aɣeṭṭas, Yeḥya imuqel la situation religieuse di lweqt-nni. D'ailleurs, il a pris sa décision, je pense que Ṛebbi ur yecliɛ ara, lukan yečči, yeswi, labas ɛlih, kullec, ad yexdem lebɣi n Sidi Ṛebbi, tefra tfukt. Mi netta, bac ad yexdem lebɣi n Sidi Ṛebbi, yekkes kullec, il s'est dépouillé du monde. Yeḥya Aɣeṭṭas, il s'est dépouillé de kullec. Am akken yexdem l'apôtre Paul. Yenna-yas, ttwaliɣ kullec d aluḍ. C'est un pharisien, fils de pharisien, yeɣra, c'est un érudit, kullec. Yenna-yas, kullec ttwaliɣ-t d aluḍ, l'essentiel i d-iṣaḥ Lmasiḥ. Tout est vanité. Tout est vanité. Akka, vanité, d winna n Ecclésiaste. Ecclésiaste. Akka. Donc, à un moment donné, zemmer ad k-ikcem ccek en tant que d amdan. Mi ccek, am akken i s-yenna, sliɣ-as yiwwas i yiwen, ur cfiɣ ara. Je pense que c'est un catholique, nutni ḥemmlen ad sqerdcen akk cwiṭ awal. Yenna-yas, le doute, c'est une partie de la foi. Amen. Mais mi ara yesqerdec bab-is tamsalt, mačči juste ad nhedder neɣ ad nekkat ad yesɛu lḥeqq Lmasiḥ, neɣ ilaq ad naf amek i yesɛa lḥeqq. Ilaq vraiment ad nétudier yakk la situation n lweqt-nni. Akka. Ata, même d nekkni, ma nella deg umkan, Yeḥya, aṭas akka i d-nenna, akka i d-nenna tura, ddiyana-nni, deg imir-nni, amek akken i ttapplikin iqwanen urkelli, ad d-tafeḍ yiwen iruḥ-d sɣur Sidi Ṛebbi, yerna tettwaliḍ netta i d amezwaru, ad ten-ittruẓu, ad tkemzeḍ ciṭṭaḥ aqerru, ad s-tiniḍ, waqila cwiya kan. Waqila ɣelṭeɣ. Win i sen-yenna Lmasiḥ, yenna-yas, llan wid d-iruḥen, ur tetten, ur tessen. Nnan-as, tennam-asen sɛan ayen isem-is, leǧnun. Ttusekren. Yenna-yas, nruḥ-d ntett, ntess, s-teqqarem yelha-d kan d ddunit, d zzhu. Ittusemma akken tebɣuḍ taseḍḍa ar umdan kifkif. Ad ak-d-yaf tafakult. Ouais, ini-as, on vous a raconté des complaintes, ur tettrum ara yid-neɣ. Ini-as, newwet ajewwaq, ur tecḍeḥem ara. Akken d-truḥeḍ i umdan, d aɛewwiq. Ouais. Akka. Voilà, ad ken-ibarek Rebbi, albeɛḍ ad d-ifak tẓallit, ad nekker ad nennejmaɛ ass-agi. Ad nkemmel kan waki, Ḥakim Karim, umbeɛd ad neǧǧ win ad d-iẓallen. Donc, lferḥ-nneɣ ass-agi, nekkni s imasiḥiyen, lferḥ-nneɣ ameqqran, notre sujet de joie, ɣef tlalit n Lmasiḥ, tikti n Lmasiḥ ar ddunit, ar lqaɛa, daɣen lferḥ-nneɣ ameqqran, tamernawt-is, la victoire sur la misère. Lferḥ-nneɣ akk ameqqran daɣen ifazen d ḥeggu-ines gar lmegtin. Amen. Amin. Daɣen lferḥ-nneɣ, nekkni timasiḥiyin ass-agi, tilin-is, sa présence, lemxalṭa-ines, ar siberḍin-nneɣ, tama-nneɣ, yal ass, ass-agi, yella yid-neɣ. Daɣen akk tikti-ines azekka, tuɣalin-is azekka, i wakken ad ɣ-yawi ɣer igenwan. Wagi d lferḥ-nneɣ i nekmalen di tlalit n Lmasiḥ. Amen. Amen. Ufiɣ-d les versets i s d-neṭqeɣ akka tura, ma yella uɣilif ad t-id-ɣreḍ ay Ameẓyan. Donc, Luc 7, 31 arma d 35. Luc 7, 31 arma 35. Arma 35. Finalement, ayen i d-heddreɣ daxel-agi i yella. Ah, d'accord. Ad t-id-ɣer kan s trumit, kan ma terbeḥ, neɣ txemmem tarumit, tafransist. Ɣer-it kan s trumit, ad nekker. À qui donc comparer les hommes de cette génération ? Et à qui ressemblent-ils ? D asteqsi. Ils ressemblent aux enfants assis sur la place publique, qui s'appellent les uns les autres et disent : Nous vous avons joué de la flûte et vous n'avez pas dansé. Nous avons chanté des complaintes et vous n'avez pas pleuré. Car Jean-Baptiste est venu, il ne mangeait pas de pain et ne buvait pas de vin. Et vous dites : il a un démon. Le Fils de l'homme est venu mangeant et buvant, et vous dites : c'est un homme qui fait bonne chère et un buveur de vin, un ami des péagers et des pécheurs, un ami des pécheurs. Mais la sagesse a été justifiée par tous ses enfants. Amen. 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 Ok. Allez. Ẓẓalleɣ-d a Saɛid, ad nfak ass-agi keččini. Nnuba n Saɛid. Nnuba n Saɛid. A Baba Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ɣef teswiɛin-agi, a Baba Ṛebbi. Tanemmirt a Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef zzwaǧ-agi, Alléluia. A Baba Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, tanemmirt. Neḥmed, ad k-neckeṛ. Ilaq ad k-nsel cwiṭ. Ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi ḥnin, ɣef wayen akk txeddmeḍ di tudert-nneɣ a Baba Ṛebbi ḥnin. Ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi ḥnin ɣef temlilit i ɣ-tessemliliyeḍ a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi ṣaḥḥit, a Baba Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ɣef wayen akk txeddmeḍ di tudert-nneɣ, ɣef wayen akk temlilit i ɣ-tessemliliyeḍ gar-aɣ d watmaten a Baba Ṛebbi ḥnin d yessetmaten. A Baba Ṛebbi ḥnin, ad k-nerreɣ lewqat-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin, i nettemlili gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad tbarkeḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ad tbarkeḍ yal gma, yal weltma, a Baba Ṛebbi ḥnin, i yellan di teswiɛin-agi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin. Ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi ḥnin, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi ḥnin, ɛfu-yaɣ, a Baba Ṛebbi ḥnin, anda necceḍ, anda neɣleḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Anda ur nessin ara, a Baba Ṛebbi ḥnin, amek ara d-nefhem awal-ik. A Baba Ṛebbi, d kečč ara ɣ-d-isfehmen awal-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. Awal-ik meqqer, a Baba Ṛebbi ḥnin. Awal-ik meqqer, a Baba Ṛebbi ḥnin. Yekka-d nnig akk tmussniwin-nneɣ a baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia. Di tmussniwin-nneɣ a baba Ṛebbi ḥnin, ad ɣ-teɛfuḍ a baba Ṛebbi ḥnin, ad ɣ-tessekneḍ tamussni-inek, ad ɣ-tessekneḍ lefhama-inek a baba Ṛebbi ḥnin. D kečč ara ɣ-isfehmen, d kečč ara ɣ-d-isseknen a baba Ṛebbi ḥnin. S yisem n mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. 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 Ad ken-ibarek Ṛebbi, et bonne année. Amin. Justement, yiwen kan n wawal akka, yekcem-iyi-d kan akka deg lmux-iw, d ṣṣeḥ, Yasuɛ Lmasiḥ, Yasuɛ Lmasiḥ yesɛa la date de naissance. Oui. La date de naissance-ines tella, c'est 1er janvier arma d 31 décembre, alors chaque jour. Asmi d-ilul, mkul yiwen asmi d-ilul daxel n wul-is, d winna d la date de naissance n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amin. Ah, d tagi d ṣṣeḥ. Amin. Alléluia. Tin i d talalit-ines n ṣṣeḥ, ma d-ilal deg wul n umdan, tin i d talalit n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ-nni, yettlal-d, ça fait 2000 ans ayagi d-yettlal chaque jour. Chaque jour. Exact. Voilà. Alors, nekk ar ɣur-i ilul-d le 17 février 2002. Amen. Alléluia. Décembre 96. Voilà. Ad ken-ibarek. Juin 90, 2008. Juin, mais le jour, ur cfiɣ ara. Eh, voilà. Ok, ad ken-ibarek Ṛebbi. Ṛebbi ad ken-ibarek. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit, bonne année.